Maraynal daw po sa endo gubos mga tugang, ngunyan po ipapahiling ko sa endo kung paano ang pag-combine nin mga polynomials. Girumduman ta po ang nakaagitang leksyon. Sinabi ta na only like terms can be added or subtracted. And girumduman po niya to na kang nakaaging lesson, sabi ta, ini ang sa tuyang representation kang 1 unit, ini ang representation ta kang x units, ini man ang sa tuyang representation kang x squared. Saro po siyang kwadrado na ang sukol x units by x units. And ini man po ang sa tuyang representasyon kang variable y. And ini man po ang representasyon ta kang y squared. And ini man po ang sa tuyang representasyon kang xy. Ang sayang lagbang, parehas kaining x. Ang sayang laba, parehas kaining y. Narisa po nido nagabusinda color yellow. Kung i-representa po ang negative, let's say negative 1, gigibon ta po siyang pula. So ang negative x po, color pula man, and gabos na negative, color red. Sa pag-combine po ng mga polynomials, importante ho na maray ang concept na inaapod na zero pair. Ano po yan? Halimbawa, igwa kita ng positive 1 saka negative 1, sarong pula saka sarong yellow, parehas ang pakadakula, saro lang positive saka sarong negative. Pag pig-combine ta po sinda, ang resulta, 0. So, kung igwa po kita ng positive x squared, saka negative x squared, pag pig-combine ta sinda, ang resulta is also 0. The same with other variables. Sarong pula, sarong yellow, parehas ang sukol. Pag pig-combine, ang resulta, 0. Gagamitan na po ini para mag-solve ng mga problems na araw kanya. Halimbawa, hinapot kita, simplify 2x plus negative x squared plus negative 3x plus xy plus 3x squared. Ano po ang simplified form kani? Girom naman ta po na only like terms can be added or subtracted. And mahiling ta kung ano ang mga like terms kung i-visualize na po sinda. So, gibon ta po yan. Ini po ang visualization ta kang 2x. Ini ang negative x squared. Notice po na color pula siya ta, negative. Ini man po ang negative 3x. Iyan ang xy. Ini po ang tulong x squared. So pag representa po sinda, gamit ka ng mga manipulatives, risata na po tulos kung arin ang mga like terms. Ang mga like terms, itong parehas ang sukol. So ini pong x saka ining x saka ining pulang x saka pulang x igdi, gabos po sinda parehas na sukol. So inapot po sindang like terms and pwede po sindang i-combine. Hanapon ta po itong mga zero pairs. Narisa ta po na igwang sarong yellow x saka pulang x, marisulta sinda sa inaputang zero pair, and ang value po ninda 0, so kung 0 sinda, pwede ta sindang i-cancel or halion. Ini man po, zero pair, so pwede ta man po sindang i-cancel, ini na lang ang natada. Hanapon ta pa po ang mga zero pair. Ini pong padis na ini, sarong pula, sarong yellow, parehas ang sukol, sinda po zero pair na inaapod, and ang value po nila pag pig-combine, 0. So halion ta na sinda. Ini na lang ang mga natada. Duwang x squared, sarong xy, sarong negative x. And iyan na po ang simbag igdi sa satuyang problem. Kung igo po kita ng arog ka ini, may plus katas may negative igdi, pwede taman sindang isurat arog ka ini. So ini na po ang satuyang final answer. So, madali pong mahiling kung arin ang mga like terms kung gagamitan ta kaining mga visual representations tang inapod. And pag natod po kamo kayan, dahil nindong kaipuhan ining mga colorful manipulatives na ini. Pininindong mahiling tulos by just inspecting the algebraic expressions. Halimbawa igdi, 2x saka negative 3x, similar po sinda ta parehas ang variable saka ang exponent. You have positive 2, igwang negative 3, 2 plus negative 3 is negative 1, kaya ikaw kita igding negative x. Ikaw po kitang negative x squared, saka positive 3x squared, 3 minus 1 is 2, kaya ikaw kitang 2x squared igdi. Ining xy mayong kaparehas, so pig-kopyata na lang sinda. And then sa final answer, pigusurat po sinda sa descending order. Hali sa may pinakalangkaw na exponent, pasiring duman sa may pinakababa. Pag mayon ng exponent, understood na 1 ang exponent ninda. And ang degree ka ni, itong sum kang mga exponents kang variables. So, arog po kayan ang satuyang pag-add or subtract ng mga polynomials. Kaya puwanta lang pong igrupo ang mga like terms and ginigibot po ini ning hulita pigikwintata ang mga variables as if they are numbers. Tagrabe po ang application kayan sa totoong buhay. Ning huli po sa totoong buhay, dahita aram ang value kang satuyang mga problems, and kung pwede ta sindang kwintahon na dahita paaram ang sa indang mga values, then ano man ang mga problem pwede tang masimplify
And sa oriyan po, pag aram ta na ang value kang mga variables, then aram ta na kung ano ang sukol or guraano kadakula ang mga nawawarang quantities. So salamat po, ini po giraray silando assistant, taga Kalabanga.